السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرقيب القائل: ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الداعي إلى التوحيد الموصوف بكل خلق حميد. صلاة تمنحنا بها الرضا يوم المزيد. صلاة بلا عد ولا تحديد. وكذا السلام من الله العلي المجيد وعلى آله وأصحابه كلهم من الله قريب. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من التمس رضاء الله بسخط الناس كفاه الله مؤنة الناس. ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس. أو كما قال، أما بعد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. حضرة الأعزاء من العلماء والفقهاء، من الكرماء والفضلاء، رحمكم الله. Langkong-langkong sè molja Al-Habib Muhsin bin Muhsin Al-Hidwan. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi jhughân sadhâjâ para habaib-habaib sè laèn. Sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para kèyajhi, ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, para ustadzah. Langkong-langkong pengasuh madrasah atabâna lembaga pendidikan è ka'dinto. Sè molja Kèyaè Abdul Khaliq. Sè bâdhân kaulâ jhughân molja'aghi, ta' loppa jhughân akhina Kèyaè Khazin Hifni. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi para hadirin, para hadirat, sadhâjâ para jemaah pangajiân, langkong-langkong wali santrè, jhughânan langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa Karangnangka, Tarètan Haji Irsyad sareng sadhâjâ ponggâbâ-ponggâbâèpon. Ta' loppa jhughân akhina Bapak Kepala Dhisa Mandala, sè kebetulan saat mangkèn beliau hadir, sè bâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Mustami'in, mustami'at, tan-tarètan sè sodhi mèyarsa'aghi. Sè jhughân bâdhân kaulâ molja'aghi. Lerres manabi atoro' bunte' dhâbu-dhâbu sè ampon lalèbât dâ' ka dhân kaulâ sadhâjâ nèng è awwalla, nèng è bukka'na. Salalu ngajhâghi dâ' dhân kaulâ kaangghuy asokkor dâ' ka Allah. Nyama tor istilah sokkor nèka Sanaosa dhân kaulâ ta' ajhâr, sanaosa dhân kaulâ ta' ngajhi, sanaosa dhân kaulâ jhughân ta' èbâlâi, kata sokkor panèka ampon la ètamen sareng Ghustè Allah neng dhâlem atè-atè kaulâ bân panjhennengngan. Bâgiyân dhâri toro'na atèna kaulâ bân panjhennengngan orèng Islam. Bâgiyân toro'na moljâna kita rèng Islam karna atè kaulâ bân panjhennengngan ètoro'è bhekal, ètoro'è sango, sopajâ ta' ghâmpang odi' dhâddhi rèng sè salalu aghâbây sala, sè salalu aghâbây kalèro, aghâbây lopot dâ' ka Allah. Aropa'aghi atè kaulâ bân panjhennengngan nèka èyessè'è sokkor sareng Allah. Kèng manabi tadâ' sokkor pas manossa ghâmpang sala, ghâmpang kalèro, kèyaè? Oh, jelas. Jelas. Jelas lèbât è ka'dimma? Jelas karna kita kaulâ bân panjhennengngan odi', tarètan. Ta' manabi bâdân kaulâ ngoladhi atabâna alèrèk. Dâ' ka ponapa sè èrassa'aghi neng dâlem kaodi'ân, lebbi-lebbi sè abentuk, sè aropa senneng, jembhâr bân bhunga. Bâdâna abâ' sè odi' panèka ampon bâgiyân daripada Allah sè aparèng dâ' kaodi'ânna kaulâ bân panjhennengngan. Maka kata paparèng panèka pastè aghândhu' sokkorra kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Karna paparèng nèka istilana kata kaulâ bân panjhennengngan nè nè'mat dâri Allah. Mangkana lerres manabi olama adhâbu, ca'èpon olama, "Asy-syukru fi muqabalatin ni'mah." Dhâddhi, tadâ' catorra manossa odi' panèka manabi manossa lopot dâri sokkor nèka tadâ'. Dâ' cator mon manossa nèka lopot dâri sokkor. Coma aponapa mè' ghi' bânnya' ternyata kasala'an-kasala'an manossa, kakalèrowan-kakalèrowan manossa. Ghi' ternyata tadâ' laèn èpondhut dâri kaulâ bân panjhennengngan sè sareng Ghustè Allah èbekkalè sokkor sareng Ghustè Allah, kaodi'ân ta' èlopottaghi dâri nè'mat pon jhughân odi'ân dhâddhi nè'mat. Nah, sokkor sè dhâddhi rèng-parèng dâri Allah panèka ta' pernah èlakowaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan. È ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan sè pas mangghi'i sala-sala tor kalèro-kalèro bânnya' dâ' ka Allah. Dhâddhi sadhâjâ awwal apangghi bân mangghi'i, pastè sokkor nèka èghâbây nga'-enga', èghâbây paèmot, èghâbây pakèlèng lu-dhâllu tor dhâ'-adhâ'. Sopajâ kaulâ bân panjhennengngan salalu bân salalu enga' asokkor, karana kaulâ bân panjhennengngan ta' enga' asokkor, berarti kaulâ bân panjhennengngan atambâna bânnya'an kasala'anna nèng è dhâlem odi' nèka. Sokkor nèka ponapa? Sokkor panèka, tarètan sadhâjâ, sèttong rangkayan dhâri tello' komponen. Sèttong bâdhiyân sè èbâdhi Allah kaangghuy manossa dhâri tello' alat. Dhâri tello' alat, dhâri tello' komponen. Alat sè partama tadâ' laèn èngghi panèka kaulâ bân panjhennengngan sè pas bisa ènyamaè asokkor, tadâ' laèn partama kaulâ bân panjhennengngan kodhu ngakowaghi dhâlem atè, kodhu ngakowaghi dhâlem atè bahwa sabâdhâna nè'mat sè dâpa' dâ' ka abâ', baik nè'mat sè èpènta langsung atabâ sè ta' èpènta sareng abâ' dâ' ka Allah, panèka kodhu akowaghi kabbhi manabi sadhâjâna sè adu'um sè maghi, sè maghi sè adu'um panèka tadâ' laèn Allah. Tor jhughân sè abâdhi Allah. Kènga'è. Sokkor panèka sèttong rangkayan sè èrangkai sareng Allah nèng è manossa, sè jelas èsabâ' nèng è atèna manossa, sè ka'dimma èrangkai dhâri tello' komponen, tello' alat. Sè partama, aladdhâ kaulâ bân panjhennengngan andi' atè kodhu ngakonè, kodhu ngakowaghi bahwa nè'mat panèka ghâdhuwânna Allah, ghâbâyna Allah, sè maghi sè adu'um panèka jhughân Allah. Manabi la nyata-nyata atè kaulâ bân panjhennengngan panèka ngakosè sapanèka, maka kodhu buktè'è ako'na atè ghâpanèka kalabân kaulâ bân panjhennengngan ta' korang mojhi Allah. Kalabân areng-sareng maos alhamdulillah. La, dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan maca alhamdulillah ollè nè'mat. Akadhi nè'mat nga' mangkèn along-polong, masyaallah. Nah, anyata'aghi alhamdulillah nèka buktè sokkor kaulâ bân panjhennengngan. Lèbât alat sè partama, mon atè ngakonè abâ' hadir dâ' ka'anto karna sareng Ghustè Allah èpasèhat. Abâ' hadir dâ' ka'anto sareng Ghustè Allah èpasempat. Nèka poko'na, sempat, sehat, sehat, sempat, nè'mat dâri Allah. Atè ngakowaghi, sehat sè aghâbây Allah. Adhu, sehat sè maghi Allah. Adhu, sehat sè adu'um Allah. Adhu, sehat sè adu'um dâ' ka abâ'. Iyâ rowa Allah. Pas èbuktè'è ako'na atè kalabân maos alhamdulillah. Nèka partama. Tapè nèka ghi' ta' cokop, ghi'. Panèka ghi' ta' ghenna'. Dhâddhi sè pas anyama'a ghenna' sokkor mola ghenna' tello'an nèka. Mon ghi' sèttong nèka ta' ghenna'. Tarètan sadhâjâ, mangkana mon ètong-bitong bânnya'na bârnana ibadah dâ' ka Allah, tarètan. Sè palèng berrâ' jhât ibadah sokkor nèka. Palèng berrâ'. Ghi mon panjhennengngan ta' apangrasa berrâ', berarti sampèyan ghi' jhât ta' patè perduli bân perhatian ka sokkor. Mon orèng la ta' perduli bân ta' perhatian ka sokkor, berarti ta' pernah memperdulikan bân memperhatikan nè'matta Allah. La, è ka'anto manossa sè salsal. È ka'ènto manossa sè pas ghâmpang dâteng sala ta' apangrasa abâ' alako sala, dâteng kalèro mon abâ' ta' apangrasa jhâ' alako kalèro. Neng è dâlem kètab sè lumra èbâca neng è pasantrèn-pasantrèn dhisa. È pasantrèn dhisa sè ta' patè semma' ka lorong. Mon sè semma' ka lorong ta' patè maca kètab nèka. Kètab ponapa, Kèyaè? Kètab Sullamit Taufiq. Kètab Sullam nèka ampon mangkèn para' kadaluwarsa, mon. Para' bânnya' ta' maos kètab Sullam. Tarètan sadhâjâ neng è dâlem kètab Sullam neng kènè' bun-budi, tarètan. È ka'issa' bâdâ dhâbu sanèka. "Wa minal wajibatil qalbiyati asy-syukru ala ni'amillahi." "Wa minal wajibatil qalbiyah asy-syukru ala ni'amillah." Tamaso' bâgiânna kawâjibhân-kawâjibhân sè èparènta Allah, sè èpalèbât sareng Allah neng atèna kaulâ bân panjhennengngan, bahkan bânnè ghun coma katalèbât, bâli' jhât sareng Ghustè Allah èpasang neng è atè-atèna kaulâ bân panjhennengngan, èngghi panèka tadâ' laèn nyokkorè nè'matta Allah. La, dhing la bâdâ kawâjibhân lèbât atè, tarètan. Nèka kawâjibhân sè sanget berrâ', ma'. Sè sanget berrâ'. Aponapa mè' mator berrâ'? Karna pangawasanna langsung. Karna pangawasanna nèka langsung dâri Allah. Malaèkat para' ta' ro'-noro' bilâ urusan bi' sokkor, nè. Bilâ urusan bi' sokkor, malaèkat para' ta' ro'-noro', nè. Bânnya'an èawasè Ghustè Allah. Nah, karna maso' bâgiyân neng dâlem urusanna atè. Karna bilâ la bâdâ hal ponapa sè berurusan bân atèna kaulâ bân panjhennengngan, Allah pastè sè bânnya' ngurusin ka kaulâ bân panjhennengngan. Termasuk ghi bagian daripada imanna kaulâ bân panjhennengngan. Iman nèka jhâ' sakèng lama', tarètan. Jhâ' sakèng la nè, enga' panggung nè. Panggung nèka atè. Iman nèka lama' nèka. Iman nèka lama'. Dhâddhi sè nantowaghi maksoddhâ, kaulâ bân panjhennengngan bisa asokkor ongghu, kaulâ bân panjhennengngan bisa asokkor ongghu, karana kaulâ bân panjhennengngan nyata-nyata manabi bhâghus atè kaulâ bân panjhennengngan kaoladhân karana lama'an. Nah, dhâsarra nèka lama'an sè èlongghuwi kaulâ bân panjhennengngan nèka bhâghus. Lama'an sè èlongghuwin sokkor nèka bhâghus. Ponapa? Iman kaulâ bân panjhennengngan. Mon manabi kaulâ bân panjhennengngan aca-aca'a iman, Insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka pa'-reppa'an jhi', insyaallah ken-sekkenna iman. Insyaallah. Aponapa dhân kaulâ mator manabi dhân kaulâ mangkèn laghi' bâdâ neng è ken-sekkenna iman, karna ri'-bâri'in, alhamdulillah, sempat èsempo iman kaulâ bân panjhennengngan. Sempat èpabhâghus iman kaulâ bân panjhennengngan. Sempat èpakowat iman kaulâ bân panjhennengngan. Sempat èpasekken iman kaulâ bân panjhennengngan, sempat diperbaiki iman kaulâ bân panjhennengngan lèbât ngalakonè amal-amal bhâghus, terutama powasa neng è bulân Ramadan. Kantos ka samangkèn laghi' suasana Ramadan, sekaligus jhughân suasana Lebaran, kaulâ bân panjhennengngan laghi' bâdâ neng è bulân Syawal mangkèn nèka. Mator sapanèka, suasana tidak akan pernah berakhir setelah selesai, setelah marèna Syawal nèka, karena pada umumma insyaallah nè, pada umumma insyaallah pasa Nyabal ghi' bânnya' ta' alako. Insyaallah nè. Èngghi, Bu, ghi? Ghi' ta' nyabal sampèyan? Alhamdulillah. la ampon la tangghâl bellâsân, tarètan. Mangkèn la ampon tangghâl bellâsân nèng è bulân Syawal nèka. Kaulâ bân panjhennengngan ghi' notodhi apa sè ennem arè nèng è bulân Syawal nèka. Kaangghuy aghenna'è catetan manabi dân kaulâ terro andi'â kasekkenan iman sè penno. Allah bhâkal aparèngè sekkenna imanna kaulâ bân panjhennengngan lèbât nambâ'âghina polè ennem arè nèng è bulân Syawal nèka. Tarètan sadhâjâ, torè kala' ghu'-ghângghu', coma ghi' sanèka, ma'. Kaulâ bân panjhennengngan malem mangkèn apangghi nè, tarètan. Napa ghi? Ta' èka-sangka otabâ bâkto nèka napa melaju keras, melaju santa', sampè' mon pangajiân, mon ghellâ' lerres ca'èpon dhâbuna Kè Khozin, bhâdhi èrencana'aghi jam 8 otabâ 8.30 siap èmolaè, ternyata molor, ma', molor. Molor. Sampè' lèbât dhâri jam sè ètantowaghi. Kaulâ ca'èpon Bapa' Kapala Dhisa ghellâ' sakonè' mèreng. Ca'èpon bâdâ sè jamaah bâk ngadâ' sè rabu ampon. Tarètan sadhâjâ, kaulâ è malem mangkèn apangajiân nèka, tarètan, terro andi'â bâgiyân sè istimewa. Terro andi'â bâgiyân sè istimewa. Salaku kaulâ sè nyambi èlmona Allah dâ' ka dân kaulâ sadhâjâ nèka. Terro andi'â bâgiyân sè istimewa. Kaistimewaan ghellâ' nyata-nyata. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, middle toto'aghi sanèka. Sè ka'dimma ca'èpon ghu'-lagghu' bilâ la dâpa' ka mahsyar, bilâ la dâpa' manossa akompol kabbhi neng mahsyar, È ka'dhissa' manossa kabbhi padâ rèng-cerrèngan, padâ rat-taratan, padâ rèng-cerrèngan, padâ rat-taratan, padâ long-kalolongan karna kapanasan mon arè coma jhârâ' karè sacengkang, karè sakèlan, pon sè palèng jhâu karè samèter. Kaulâ bân sampèyan ta' osa ngèra'aghi pakko sè sampè' samèter atau napa polè sampè' sacengkang. Ghân bâdân sè samangkèn bhâi. Kaulâ bân sampèyan ta' kellar bisa ngokor sanapa mèter jhârâ'na dhâri kaulâ bân sampèyan mangkèn ka arè. Dhu, ampon. Panassa, masya Allah. Posang, ma'. Napa polè pagghun coma neng samèter? Ngalkal, ma', otek nè. Bânnè ca'èpon dhâbu otek malolo sè ngalkal. Bâli' bânnya' orèng ngap-kalengngapan kabânjirân karana ta' kellar nambhâ' pellona dhâri panassa arè. Pellona dhin dhibi' madâteng bânjir ka ngap-kalengngapan sapanèka. Lah, coma dhâbuna Kanjeng Nabi, tarètan, neng è sa'atta mahsyar kompolla manossa nèka kabbhi kapanasan, lagghi' bânnya' sareng Ghustè Allah sè èpalaèn, tarètan, èkasokanè èpalaèn sareng Ghustè Allah. Kadhi ponapa èpalaèn ghellâ'? Tadâ' laèn Allah nyèyappaghi tenda, Allah nyèyappaghi terop. Iyâ bânnè terop rèya sè èyallè bânnè. Allah nyèyappaghi terop sè dimma sapa-sapa orèng sè bâdâ è bâbâna terop jiyâ. Orèng panèka aman dhâri panassa mahsyar. Nah, coma orèng-orèng sè èkasokanè Allah kaangghuy enneng è bâbâna tenda, è bâbâna terobbhâ Allah nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi, coma bâdâ pètto' macemma orèng. Pètto' pètto' macem. Bânnè pèttong orèng, ma'. Mon ghun pèttong orèng, insyaallah ta' mèlo ghulâ. Napa polè sampèyan? Pètto' macem. Dhâddhi, mon pètto' macem, insyaallah, cem-samacem panèka, èbuwân la, èbuwân. Coma dân kaulâ berharap, mandhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan bâdâ'â neng è bâgiyân sè pètto' nè. Amin. Amin, ya rabbal alamin. La, è antarana sè pètto' nèka kaulâ sè èkaterro malem mangkèn nèka teppa' bâgiyân sè dâ'-adâ'. Kaangghuy kaulâ tapè malem mangkèn. Malem mangkèn, detik mangkèn, sa'at mangkèn, bâkto mangkèn. Mon sa'at kaulâ, pa'-reppa'an apangajiyân sareng tan-tarètan è ka'dinto. Iyâ, mon è bâkto laèn bisa jadi terro ka sè nomer duwâ', bisa terro ka sè nomer tello', cè' usaha terros bâ'-abâ'ân nèka. Ta' ghun coma sè andi'â bâgiyân dhâddhi sè nomer sèttong bisa os, bâli' bisa-bisa pètto' sè bisa mencakup ka kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa sè partama, sè èkaterrowè kaulâ malem mangkèn? Ca'èpon sè bhâkal enneng è bâbâna tèrobbhâ, è bâbâna tendhâna Allah. È arè mahsyar, mon orèng panèka bhâkal salamet dhâri panassa mahsyar, èngghi panèka sè partama, ca'èpon imamun adilun. Pamimpin sè adil. Iyâ, bânnya' nè ma'nana, ma'. Orèngnga nè bânnya'. Imamun nèka orèngnga bânnya'. Termasuk kèyaè. Molang santrè. Kèyaè pamimpin santrè. Pamimpin bulângan, pamimpin pangajiân. Sami jhughân dhân kaulâ sa'at mangkèn. Sè ka'dimma ètugas dhân kaulâ sa'at mangkèn èpakon madâpa' èlmona Allah. Dâ' ka tan-tarètan sadhâjâ sa'at mangkèn alongghu nèka hadir nèka, ghi kaulâ jhughân tamaso' orèng sè ènyamaè imamun, pamimpinna kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka. Nah, kadhi ponapa dhân kaulâ mangkèn apangajiân sè andi'â adil? Kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan mangkèn apangajiân sè andi'â adil, sopajâ kaulâ andi' bâgiyân mon pamimpin sè adil lagghu'-lagghu' bâdâ neng è bâbâna tendhâna Allah è mahsyar? Kadhi ponapa manabi ajunan mimpin pangajiân adil kènto, Kèyaè? Sè jelas, sè jelas nèka ghi sè paddhâng lèbât mata. Kaulâ kodhu ngator bâdâna jhâlânna pangajiân sè kèra-kèra ta' tobuk ka sampèyan, ta' tobuk ka kaulâ. Karna malarat, ma', mon la bâkto malem ngabâssaghi songko' la ta' ètemmo pannengnga, ma'. La mèrèng ta' temmo adhebbhâ. Sapanèka jhughân bâgiyân bu-ibu la ta' nyaman panneng, la. Atempo, asèla, asèla, atempo, jâgâ, jâgâ, toju', molè bâdâ. Nah, kaulâ harus betul-betul insaf, bersikap adil ongghuwân. Harus. Dhâddhi, sikap adil kaulâ sa'at samangkèn tadâ' laèn ngokora pangajiân lèbât ngartè. Ta' lèbât ngokora lanjhâng pandâ', lanjhâng pandâ', bhunten. Karna okoran lanjhâng pandâ' nè bisa nyambi ketidakadilan sesuai panjhennengngan sè rabu bâdâ sè lebbi ngadâ' ghellâ'. Coba pangajiân èokor kalabân lanjhâng, ma'. Nèka bânnya' sè ta' setuju, nè. Sampèyan setuju ghi, kaulâ bisa ta' setuju. Sè nèka lanjhâng-lanjhâng ghellâ'. Dhâddhi kaulâ ngokora kalabân ngartè saos. Lebbi-lebbi pangartèyanna para wali santrè bahwa abâ' ngajhi panèka dâ' bhidhâna manabi Allah marèngè conto dâ' ka abâ'. Mon abâ' andi' tanggung jawab, è sa'at abâ' pa'-reppa'an tugas ajhâlannaghi tanggung jawab, lagghi' ngajhi, napa polè kaulâ bân panjhennengngan ajhâlannaghi tugas dâ' ka sè ètangghungngaghi jawab ka abâ', ma'? Napa? Ro'-patoro'na Allah, tètèpenna Allah, èngghi panèka ana' poto kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi ghellâ' èatorraghi kaadâ' pon la artèna sokkor. Èolangngaghinah polè, tako' ta' ngartè. Karna pangajiân malem mangkèn ta' ngokor lanjhâng, ta'. Bhujâng lanjhâng ghâllu dhâggi', jhân so' ta' temmo adhep songko' jâ dhâggi'. Napa polè è dhâjâ'ân jhâ' bâdâ pangajiân ghi mangkèn. Kèng ghun ontongnga, wa. Kèng ghun ontongnga anyama tangghâ'ân, ma'. Mon anyama pas hiburan, ma', pas kalèbun sè mabâdâ ompamana. Arèya kobâtèr ta' kèra dâteng orèng dhân ajâ. Coma jhâ' rèng karowa tangghâ'ân, sèng tangghâ'ân, ma', sè jelas orèng-orèng sè hadir pada umumma sè jelas bânnya' undangan. Palèng dât-ngodâdhân ghun sè atompo' dâssa'. Mangkana kan tadâ' kanto dât-ngodâdhân. Jhât èngghi, ma'. Coma insyaallah, mon can dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Ja'al haqqu wa zahaqal batil." Pastè. Bilâ sè hak nèka bâdâ, sè batil pagghun ta' kèra jhâlân. Ta' kèra jhâlân. Dhâddhi, salagi'en pangajiân bâdâ, rèng maca Qur'an bâdâ, orèng pangajiân bâdâ, rèng morok bâdâ, rèng molang bâdâ, rèng dzikir bâdâ. Insyaallah, sè jhubâ' palèng ghun bât-lèbât, srèt, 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 iyâ ghuna. Nga' malem mangkèn lèbât rokon, srèt. Lagghu' malem adâ', ta' kèra bâdâ polè. Mon bâdâ polè lagghu' malem kèng sara ghâllu, ha. Berarti dâ' bhâghussa sakalè rèng dinna'. Dhâddhi, sè matè'è kajhubâ'ân ro ta' adâ'. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan mon adu'a mangkèn, ma', torè du'ain bhâi. Mandhâr-mandhâr, napa sè bâdâ mangkèn dâri kama'siyadhân sè ka'imma kaulâ bân panjhennengngan, Allah atugas akalako bhâghus kaulâ bân panjhennengngan sopajâ kama'siyadhân nèka tadâ'. Dhâr-mandhâr sè alako ma'siyat malem mangkèn, dhâr èparèngana pètonjhu' sareng Ghustè Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sè jhâ' lakar alako bhâghus mangkèn nèka, dhâr jhughân lebbi-lebbi ollè pètonjhu'na Allah kaangghuy ta' aghâbây kasala'an dâ' ka Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Torè abâli ka sè sokkor ghellâ' kan tello'an, ma', rangkayanna. Rangkayanna sokkor nè tello'an, komponenna tello'an, alatta tello'an, ghi' sèttong sè èsebbhut. Ca'èpon papètto' orèng-orèng sè bhâkal ènaongè Allah neng mahsyar, la kalatong bhâi. Nemmen-nemmen atanya ka kèyaè sè bâdâ enna', bilâng, "Lanjhâng ghâllu, Ki." Dhinèng ghun-ghulâ ngala' sè partama, ta' ngala' sè kabbhi. Abâli ka dhâbu sè ghellâ', sokkor nèka èrangkai kalabân tello' macemma komponen. Komponen otabâna alat. Alat sè partama, atè kaulâ bân panjhennengngan kodhu ngakonè bahwa sadhâjâna nè'mat panèka bâdhi'na Allah, ghâdhuwânna Allah, pas èbâgi tor èto'om sareng Ghustè Allah. Nè sè partama. Sè nomer duwâ', Sè nomer duwâ', tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, tadâ' laèn ridhâna atè, narèmana atè, ridhâna atè bân narèmana atè attas bâgiyân bân to'oman sè ampon la èto'om bân èbâgi Allah. Nah, nèka tamaso' jhughân bâgiânna rangkayanna sokkor. Dhâddhi, ta' cokop kalabân ghun alhamdulillah malolo. Ta' cokop kalabân ghun ngakonè mon nè'mat ènḍi'na Allah, mon nè'mat sè aghâbây Allah, mon nè'mat sè ato'om Allah. Jelas-jelas kaulâ bân panjhennengngan mesthè ngakonè, tapè lebbi-lebbi penting dhâri ponapa sè èakowaghi abâ'. Èbuktè'è kalabân mojhi Allah, alhamdulillah. Èbuktè'è polè lèbât komponen sè nomer duwâ'. Mon apa'a bhâi sè lakar la dhâddhi bâgiyân dâ' kabâ'-abâ'ân rowa dhâri Allah. Ta' osa kaulâ bân panjhennengngan ikhtirar, ta' osa manentang polè kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Rowa la bâgiyânna la. Sapa-sapa orèng sè endâ' narèma kabâgiyân, sapa-sapa orèng sè endâ' kanarèma napa bâdâna, sapa-sapa orèng sè endâ' narèma dâ' kato'oman sè èto'om Allah, berarti orèng panèka orèng sè pon la andi' kata sokkor, coma la ghi' ta' samporna sokkorra karna ghi' ollè duwâ' rangkayanna. Malarat sokkor nèka. Pas olama aghâmbhârraghi kata-kata narèma neng dâlem sèttong kètab. È dâlem sèttong kètab, olama aghâmbhârraghi bahwa dâlem kata narèma nèka bânnya', bânnya' fasal la, bânnya' ranca'na, bânnya' cabângnga, tarètan. Tamaso' èdhâbuwâghi neng dâlem sèttong kètab kona sè jhughân mangkèn jhârâng èmaos. Lowang polè la duwâ' ghellâ' tello'. Satèya lowang duwâ', dhâggi' tompes ghi' dhi-budhina rèya. Oke. Coma mon sampè' wa' la lowang, torè. Kaulâ kat-akatan mangkèn, sapa sè andi' kretek jâgâ polè, ayo jâgâ kadâ' la. Èyantosa. La tadâ' la. Tadâ' pon. Siap. Mon bâdâ nèng èdu'aaghi sala bi' kaulâ dhâggi', Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Ah, sè talèjhât orèng sarèya'an sè dâteng paghi' sajjhâ tembhâ è kola'na. Ngara ghunèng ghujhâm molaè ghellâ' ngara. Mèlonjâ', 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 mèlonjâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, pas bâdâ kètab jhughân toronna kètab kona ma' iyâ sasabhârengngan la bân kètab apa ghellâ' Sullam rowa. Kè ghun sakonè' bâk èssèna rowa bâk dâlemman sakonè' tarèma. Bâk sadâlemman sakonè'. Nyamana kètab apa? Hidayatul Adzkiya ila Thariqil Auliya. Wah, mon nyamana, wuh, ampon, ma' kètab nè'-kènè'. Kètab nè'-kènè' kètab nèka. Hidayatul Adzkiya ila Thariqil Auliya. Petunjukna orèng-orèng pènter, lèn-jhâlânna orèng pènter kaangghuy mangghi'i jhâlânna para wali-walina Allah. Nah, walaupun abâ' bânnè nyarèya kawaliyan, ma', mè' pola abâ' pèndhâ. Napa? Aghâlèttèng. Dâ' napa? Dâ' semma'an para walina, walina Allah. Mon para wali maso' sowarghâ, wong nyamana rèng la aghâlèttèng, iyâ maso' sowarghâ kèya. Hidayatul Adzkiya ila Thariqil Auliya. Lah, nèng è dâlem kètab nèka bâk ngadâ' ma' bâdâ dhâbu sanèka. Waqna' bi tarkil musytaha wal fakhiri min mat'amin wa malabisin wa manazila. Ta' bisa manyaman sowara kok, sowara ra'. Èyangghuy malolo. Pandu malem na è tèmorna na rèya. Nah, tèmorna bâbârâ'ân. Mon laonna. È dâlemma kè mator. Pas, buh, ghi' bânnya' nè, Ma'. Ghi' lanjhâng. Lagghu' malem, lagghu' malem, malem Sennèn. Ka lebbheng tèmor. Lagghu' malem, malem Sennèn, kèng lagghu' malem nèka pangajiân bhâreng nasyid, Ma'. Kaulâ mangkèn mokka' pangajiân coma bhâreng nasyid, nyamana nasyid dan dakwah. Di selain kaulâ apangajiân, jhughân tantona sholawat. Iyâ, tabbhuwi, Ma'. Bâdâ tokang tabbhu, tokang tabbhu rèng Saghâmi orèng. Mèngkè, di sè lagghu' malem nèka haflatul imtihan, nèka mènta pangajiân bhâreng nasyid. Di kaulâ apangajiân, ollè sakejjhâ' anyanyi. Marè anyanyi, apangajiân polè. Marè apangajiân, anyanyi polè. Sanèka. Nyamana nasyid dan dakwah. Insyaallah, malem Ahad polè nèng è Mandala Ru-Bâru. Nah, nèka jhughân nasyid dan dakwah. Nah, è Mandala Ru-Bâru, insyaallah. Tarètan sadhâjâ dâlem rangka salameddhân morèd. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma can dhâbu, "Waqna' bi tarkil musytaha wal fakhiri min mat'amin wa malabisin wa manazila." Waqna' bi tarkil musytaha, ro'-toro'na atè andi' narèma dâ' bâgiyân tor du'uman Allah, sè dimma rowa bâgiyân rangkaèna sokkor sopajâ teppa' mongghu Allah. Tadâ' laèn, kaulâ belajar ca'èpon olama kasebbhut, narèmana atè nèngghâl sè èkaterrowè. Nèngghuwâ orkestra ta' terro, yâ. Nèngghuwâ orkestra ta' terro, makè kaulâ billahi terro. Terro. Nah, sè ta' terro rowa sè dâ' ghânjhârânna. Karna ta' bisa nahan, kan? Mon kaulâ terro, coma ètahan. Mon ta' ètahan, sokkor tako' ta' teppa' ka Pangèran. Ènta iyâ. La rowa sè rajâ ghânjhârânna, arowa sè dhâggi' mon bhâkal iman kaulâ bân panjhennengngan èpasekken sareng Allah. Terro ta' terro? Terro, mangkat, kah? Mangkana, makhluk ka Allah, makhluk ka Allah sè narèma bâgiyân iman dâri Allah nèka jhughân macem. Dhâddhi, imanna makhluk ka Allah cem-macem. Bâdâ imanna sè mon napa ta' bhâkal korang, coma ta' kèra tamba. Ta' kèra korang, tapè ta' kèra tamba. Alias ghun-pagghun. Iyâ rowa imanna malaèkat. Arapa malaèkat? Enjâ' tadâ' terrona, Ma'. È dimma nemmo atamba iman? Ta' bisa tamba, ghun-pagghun. Enjâ' tadâ' terrona. Mangkana jhâ' neng akaid èsebbhuttaghi, malaèkat ta' lakè', ta' binè', ta' bhendhu, ta' rana, ta' kabin, ta' binè', ta' lakè', wah, ta' sarèn, ta' ngènom, ta' dhâ'âr. Tadâ' terrona. Dhâddhi imanna, ta' bâ-tamba, Ma'. Kèng ta' kèra korang, jhâ' ta' alako ma'siyat. Adâ' nafson, Ma'. Adâ' pangaterron. Malaèkat tadâ' pangaterronna. Kaulâ bân sampèyan sè paghâmpang alako ma'siyat, polana bâdâ terron, Ma'. Jhâ' sakèng terrona pas tadâ' kèya, ta' kèra ma'siyat. Enga' malaèkat, adâ' ta' kèra ma'siyat. Apa sè èkaterro malaèkat? Adâ', tadâ' pangaterron. Akal sè bâdâ ghuna. Dhin malaèkat akal sè bâdâ. Coba, dhâddhi imanna ghun-pagghun. Ta' bisa tamba. Pas bâdâ iman, Ma', sè mon ca'èpon atamba malolo. Korangnga padâ kèya bân dhin malaèkat ta' bisa korang. Kèng mon dhin malaèkat ta' atamba, dhin nèka atamba malolo. Dhin sapa jârèya? Dhin Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân para rasul, bân para nabi-nabi sè laèn. Ma' bisa tamba, jhâ' rèng bâdâ nafson padâ bi' ghulâ, Kanjeng Nabi andi' nafso kèya, padâ bi' ghulâ. Kèng ètahan mon dhin Kanjeng Nabi nafsona, kan, Pa', iman, Pa', jhungjhung langngè'. Imanna kan, Pa', nyosol lako. Nah, dhi ghulâ bân sampèyan nèka sè rèmot, Pa'. Sè rèpot ngadhi ghulâ bân sampèyan nèka. Dâremma kellas imanna sakadhâng atamba, la pas sakadhâng, pas kellas imanna sakadhâng korang. Dhâddhi, andi' artè iman kaulâ bân sampèyan nèka iman satorsot. Sabâkto aorsot ka attas, sabâkto aorsot ka bâbâ. Nga' mangkèn kaulâ bân panjhennengngan apangajiân aorsot ka attas. Mon ta' sampè' totok, pas ngallè ka dâjâna, iyâ ka bâbâ. Masa apa rèpot, yâ? Kan nyaman mon ka attas ka bâbâ, ghânto kèya. Iyâ, mon ka attas ka bâbâna long-polong nyaman. Ah, mon long bân binè ka attas ka bâbâ, iyâ nyaman. Mon attas ka bâbâna iman, Ma'. Iyâ, mon pojhur nèng attassa iman, Ma', matè. Mon nèng bâbâna, ka attas ka bâbâ, ka attas ka bâbâ, ka attas ka bâbâ, Ma', matè. Nah, rowa sè katako'. Mangkana torè jhâr-ajhâr, tambâna sokkor malè kaulâ bân panjhennengngan paraddhu ka Allah. Andi' artè, nè'mat Allah malè èangghep ta' èdhân-bâdhânnaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan, ta' èbân-sarombânnaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan. Torè kaulâ bân panjhennengngan paandi' atè sè narèma dâ' ponapa sè dhâddhi pambâgiyân dâri Allah. Lebbi-lebbi jhâr-ajhâr, jhâr-ajhâr nèngghâl apa sè èkaterrowè. Waqna' bi tarkil musytaha. Narèma'a bâ'na kalabân nèngghâl apa sè èkaterrowè. Ponapa ropa otama sè parlo èdhi Tinggal dhâri pangaterro-pangaterro kèyaè. Pertama, min mat'amin. Pertama, dhâri dhâ'ârân. Dhâ'ârân torè kaulâ bân panjhennengngan panarèma napa bâdâna. Jhâ' sa-paksa'aghi mon abâ' kodhu nyarè dhâ'ârân sè saè. Karena maksa'aghi abâ' norot è pangaterrona nafso. Mon nafso bhuto ngakan sè man-nyaman, kadhâng ta' sampè' nemmo sè nyaman, abâ' la sala kadâ' ka Allah. Ta' osa sampè' nemmo sè nyaman. Sè nyaman ghi' ta' ètemmo. Abâ'na la sala malolo. Arapa? "La yubali min ahadikum," dhâbu Rasulullah, "la yubali min ahadikum amin halalin aw min haramin." Bisa jadi abâ' nojjhu nyarè nyaman sesuai norot è pangaterrona nafso, nyaman ghi' ta' kaollè, dhusana la acol-colan. Arapa? Ta' pardulina apa. Abâ' sè èkausaha kaangghuy terro ollèya nyaman, dhâri haram bân dhâri halam ta' èparduliyaghi. Kat-akatan jual beli èpasala, tang piotang jual beli tang paotang asal ngotang ini budu'in, sala ta' sala? Aro kan dhâri terro, ghi. Ro dhâri terro, mon ta' terro, ta' osa budu'i. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana dhâri manossa ta' terlatihna, ta' kaajhârra molaè kana' abâ' mon nahanèn pangaterrona nafso, bisa jadi, tarètan. Lambâ' malarat orèng maotang mabudu', mon mangkèn kodhu mabudu', bahkan mon ghun mabudu' ta' cokop, bahkan maakompoy. Mangkèn rèng tang-maotang bânnè ghun mabudu', maakompoy. Dhâddhi budu'na budu' polè. Apa matèna? Èpatè'è. Entar, entar. Adi, iyâ. Odi' malètèra. Mon ghellâ' kan ngabâssaghi foton, loh. Ngabâssaghi orèng langsung. Ma' ghândhângan foton, ghi, iyâ, mon ghulâ cè'. Mon ghulâ cè' ghândhângan foton. Orèngnga coba. Pantellasan nèka, kaulâ tellasan kan marè ngimamèn tellasan compo'. Pas ana' sè dâ' ngodâ'â, "Bah, tarè bhâi foto, yâ." Mara. Ma' pas hasil. A-WA ka kaulâ. A-WA, A-WA, A-WA. Nyo'ona fotona kèya, èsabâ neng spanduk. Èkèrèm bân kaulâ sè pantellasan, ta' andi' foto polè ghânèka. Ta' ngoro-narowan foto kaulâ. Ta' biyasa bi-selfie. Ta' mon na'-kana' satèya. Kèng ongghuwân mon teppa' ka sè mato, ma' ghi, mon teppa' ka sè mato a-selfie. Kaulâ ri'-bâri'na ka Manding, ma'. Entar ka Manding konjhângan. Dâpa' ka pom dissa' dâ' jârâ, apa nyamana pom apa dâ' jârâ? Molo'an, nah, pom Molo'an, dâpa' pom Molo'an. Yâ, dân motor kaulâ nèka ma' bâdâ rèng binè', ma'. Kaduwâ nompa' sepèda, kentelan, kentelan. Padâ binè'. Buh, pandhâng yâ pas kiri, budi cet laèn, pon. Yâ, angghuy ro la, angghuy ro laèn, apa sè angghuy laèn. Arè tolos matè jadi. Dâmma la sip, la. Dâmma la sip. Duh, ya Allah, jhâ' kaulâ ghi' ghun-ongghun orèng biyasa selfie ngarai. Neng è bilughân lalangon lo kan ngo'-lingo' kan? Bâdâ sè lèbât neng Giri Songay. Nah, kan bâdâ lingo', bâdâ lèbât Giri Songay. Dâpa' Giri Songay, wah, alèting kanan. Tek, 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 tek. Ambu. Kaulâ malèrèk. Neng ghuwâ, apa karep mambu neng dinna'? Dâ' polè ghun toron, mancèng sabhârengan. Ya Allah, dhâddhi parlona ambu ghi' ghun a-selfie. Maghi karang nangka bâdâ tadâ'? Karang nangka bâdâ tadâ'? Oh, nè'-binè'an bâdâ tadâ'? Oh, selfie, sè kakè sandi, sapè bân sapè. Coma la jhât berrâ', tarètan. Dâremma berrâ' kowa. Narèma napa bâdâna nèka berrâ'. Karna napa tarètan ma' berrâ'? Kadhung biyasa abâ' mètongan arèkennan anilayan nè'matta Allah ka orèng laèn. Nèka biyasana kaulâ bân sampèyan bi' nyambi odi' sanèka. Dârâmma bi' nyambi odi' sanèka? Abâ' merasakan andi', napa ghi? Abâ' merasakan kodhu ro'-noro' ngampong attas nè'matta orèng. Padahal abâ' ta' ngarassa'aghi dârâmma-dârâmma. Rèng laèn andi' kalambhi bhâghusân bânnè abâ', la cacal abâ'. Rèng laèn andi' roma sè bâk-megga'an lèbât bhâghusân bânnè abâ', la cacal. Terros, mon la abâ' salalu bisa endâ' ngurusin nè'mat Allah ka orèng laèn, nèka ghâmpang, Ma'. Ghâmpang, Na', mon abâ' ta' bhâkal dhâddhi orèng sè narèma'an bâdâna dhâri sè èdu'um Allah. Dhâddhi malarat sokkorra. Malarat sè ètarèma sokkor dâ' ka Allah, malarat. Nèka. Berrâ'. Oh, sekarang kadhâng-kadhâng imtihan, ghun kadhâng imtihan. La biyasa lumrah, can, mon bâdâ teladan, mon bâdâ hataman Qur'an, wali-wali santrèna, wali hatam rowa, biyasa nongghâ ka pangghung, kan, ya. Biyasa kan bâdâ sè sanèka, Ma'. Dhing la morèd jhâjhâr neng attas pangghung, bâ' teladan, bâ' apa. Ibu, bapa', wali morèd, èpanoro' ongghâ, noro' pottrana ghi. Lah, nèka pon la akathek ngarang ghi ngadhâ, pon la biyasa, pon. Ka', ana'na teladan, Ka'. Arapa, Ka'? Amlè kalambhi. Ta' nyaman, ta' amlè kalambhi. Aghilâ arapa, Ka'? Akanè pongghâ. Ka pangghung. Nah, dhâddhi mon pas ongghâ ka pangghung, pangaghuy sarong, sarong apa jhâ' dâ'-pandâ' salajâr, Pak. Akhèr bisa, akhèr dâ'. Pagghun nyarè sè bhâghus, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Berrâ' sokkor, ya, Pak. Torè, sellippaghi saos ka kapentingan sè bâdâ è sa'at mangkèn, manabi panitia malem khatmil Qur'an sekaligus haflatul imtihan. Salameddhâna, salameddhâna haflatul imtihan è sa'at mangkèn nèka madâteng kaulâ. Mon sellippaghi neng è antara kata sokkor nèka tanggung jawab kaulâ bân panjhennengngan narèma tètèpan Allah. Ana' nèka, Ma', pottra nèka ghi tètèpan Allah. Dhâddhi, berarti sapa orèng sè nekkanè tètèpanna, orèng rowa sè ontong, orèng rowa sè ta' bhâkal èkoca'aghi orèng sè rojhi. Coma tarètan sadhâjâ, laèn halla bân tètèpan-tètèpan Allah sè laèn. Mon tètèpan pottra nèka berrâ'ân dhu kalajâ. Tanggung jawab rajâna ka abâ' neng è dhâlem kaodâ'ân nèka dhu kalajâ. Pertama, ana' jhât tètèpan Allah. Dhâddhi, sabâdâna tètèpan dhâri Allah nèka pastè koca'aghi nè'mat dhâri Allah, sanèka. Marè, pon. Amanat dhâri Allah, tètèpan Allah. Pas kaberrâ'ân tanggung jawab rajâna dâ' ka abâ', sè nomer duwâ', ana' jhughân ètèp-tètèbin sareng Allah. Kèngaè, ana' tètèpan Allah, ana' ètèp-tètèbin sareng Allah. Dhâddhi duwâ' hal nèka sè bâbârâ'. Poto ana' kaulâ bân panjhennengngan, ya sè ghellâ'-ghellâ' na' rè sè hatam-hatam Qur'an rè, binè' kabbhi. Ma' binè' kabbhi kato. Iyâ rowa polè. Iyâ rowa. Ma' bâdâ sè ghâ' binè'. Apa bâdâ bân binè'? "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Dhâddhi, mon arowa binè', pas sè lakè' ro-nèro binè', iyâ dhusa kèya, ma'. Iyâ, mon na'-kana' ghi' ta' bâli', iyâ ta' dhusa, tapè sè ngangghuy sè dhusa, bhâghus. Oh, sè ta' dhusa, nyarè lakè' bâgi kembhârin rèng binè'. Oh, nyo'on sapora biyasa, jhât. Bhâkalan orèng, ma'. Lakon orèng nèka dhusa, lakon kaulâ bân sampèyan dhusa. Tapè, maskè la abâ' ta' kèra lopot dhâri dhusa, kèng jhâ' pas amastèyaghi abâ' mon kodhu adhusa. Bân dhusa nèka, ma', bi' Allah, èca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, è Èbâgi duwâ'. Bâgiyân partama, dhusa sè dhâri Allah mon èlakonè pas ta' èopatao ka orèng, ta' èla-kabâlâ ka orèng, ta' èsaksèyaghi ka orèng laèn, maka dhusana nèka èangghep dhusa biyasa. Dhusa jhâ' sakèng okoranna rowa standar. Okoranna standar. Coma mon dhusa èla-kabâlâ ka orèng, berarti bânnè standar polè nèka pon. Napa? Dhusana èokorraghi ka orèng sè tao bân ka orèng sè nyaksè'è. Padâ bhâi rèng nangghâ' orkes ta' iyâ? Jhâ' sakèng nangghâ' orkes sabâ' è lem romana. Adâ' rèng tao, insyaallah bisa jadi ka standar, iyâ. Coma madâteng orèng bânnya', napa polè sampè' orèng aghâbây bhâghus sè padâteng. Rèng ngajhi iyâ, iyâ, lè. Mara, ra. Ta' sarana orèng. Rèng ngajhi iyâ, iyâ, lè. Lah, nè, dhusana minal kaba'ir. Dhusana panèka toro'na dhusa-dhusa rajâ. Dhâddhi rèremma, oh, saporana ta' dhuli, Ma'. Ama' apa ta' dhuli berri' bân Pangèran. Sampè' èdhâbuwaghi bi' olama nèng kètab, bhâkal èsapora bi' Allah mon abâ'na siap asapora ka orèng-orèng sè èlibâtaghi ama'sèyat. Bu, mon pas orèng 1000 sè dâteng, kèntarèn terro ghilir ka romana rowa lagghu'. Èngghi. Nah, mon ta' asapora, Ma', lagghu' rowa dhing dâpa' ka akhèrat, èbâlik bân Allah, kabhâghusânna orèng sè berbuat nèka èbâghi ka orèng sè dâteng-dâteng nèngghu rowa. Kajhubâ'na orèng sè nèngghu rowa pas ètompo'aghi sabâ' ka orèng sè nangghâ'. Dinner, atoman. Iyâ, malè tao ka hokom rowa, ghunang. Mon ngoca', "Huh, usaha kacacake, jhâ' ghulâ tao ka hokom." Ah, ikhtiror nyaman sampèyan. Menentang Allah sampèyan nyaman. Sara'an polè. Tao jhâ' la jhâ' ta' èbâghi paksa. Ghâlâ-bâlâ ka orèng. Tong la rè-bârin, Ma', è compo'. È compo' nè, Ma', molaè 2 taon sè adâ' nèka. Ghi' bânnè pas teppa' è compo', bâk jhâu kèra-kèra. Ya, 10 kilo lah. Yang termasuk ghi' bânnya' santrè-santrè compo'. Lah, nèka ghi' mon bâdâ poppowan padi, nèng bulân pasa poppowan padi, landu'ân, saka'an, landu'ân, nangghâlâ'ân. Nèka biyasa èkèrèm, Ma', makè pasa'an. 2 taon kamangkèn, pon. Èkèrèm, ngakan to ta' todus biyasa sabâ, Ma'. Ngakan biyasa nyaman, ako' roko' apa nyaman. Aduh, ya Allah. Lah, nèka can kaulâ, Ma', mon orèng kènthèngnga jârèya, yâ, aro bânnè ghun coma orèng nang-apaddhângngaghi kasala'anna malolo ka Allah bânnè, mon nga' rowa la. Mon sampè' èghâbây kapra bân lumra bânnè, bânnè ngapaddhângngaghi lakon salana dâ' ka orèng laèn, bâli' jhât nget-nengnget pon, Ma'. Nget-nengnget nèka padâ dâ' bhidhâna bân napa, ngènyè pon ka hokom Allah. Bânista orèng nèka ka hokom Allah. Ngèna ka hokom Allah. Bânnè ghun Ahok malolo bânnya' lambâna nèng dâèra ghânèka, Pa'. Èngghi, bânnè ghun Ahok malolo bânista agama. Ghânèka bânista agama ghi. Ajhât èkabâlâ. Pasa'an ta' ollè akamoka. Wong orèng loppa niyat bi' ta' ollè moka, ko'. Orèng loppa niyat bulân pasa, ta' aniyat loppaèn. Èngghi, èngghi. Loppaèn ta' aniyat. Kodhu imsak, pagghun ta' ollè kan-ngakan, ta' ollè. Haram pagghun makè kan-ngakan, ta' ollè. Ta' ollè nom-ngènom, ta' ollè. Wajib ghântèn, ghi. Wajib sè soro, sapa ta' aniyat. Wajib ghântèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Ih, pa' biyasa, pa' ko'-roko'. Ah, ma' pas dhâbu ollè 2 taon ka'dinto kèya. Nè sesuai bân fatwana, ma'. Fatwana ghi' bânnè ghun 2 taon, la ngèdhing lambâ' pon. Can nèka caca katoy langkat lagi. Dipon maso' ka syutingan, diedit apa-apa. Ya, tidak diedit apa-apa, ndak masalah. Enca'an, nèka enca'an ghun kabhâr ka kabhâr, ta' survei langsung kaulâ. Nah, enca'an nèng è Songennep nèka, ta' onèng Songennep bun kamma. Nèka bâdâ kèyaè sè adhâbu sanèka ca'èpon. Bagi pekerja-pekerja keras, orèng la andi' lakon berrâ', koli, bâbâca'an, sopir, tokang landhu', tokang nangghâlâ, tokang saka', tokang bhubbhu padi. Nèka mon bulân pasa ca'èpon ollè moka, ollè ta' apasa. Coma tettep berkewajiban kodhu èghântè'è. Dâ' nèka fatwana, kodhu èghântè'è. Ya, kodhu èghântè'èna memang cè' nèka bhâghus, kata ngoca' kodhu èghântè'è, coma ollèna moka ro sè ta' bhâghus, Pak. Lah, nèka tan-tarètan sadhâjâ, pas bânnya' ètoro' dhâbu nèka. Ya, jhâ' rèng awam nèka cè' kètab kèyaè. Bukuna rèng awam nèka kèyaè, èngghi napa èngghi? Kètab rèng bhudhu nèka kèyaè, nèka olama. Dhâddhi ta' osa mokka' buku, ghân tèngkana olama dâ' iyâ apa polè sampè' adhâbu. Ghân ghuli bi' olama dâ' iyâ la ètoro'. Èngghi napa èngghi? Napa polè pas sampè' adhâbu? Mon pasa'an poko' orèng alako berrâ', nga' koli, nga' bâbâca'an, pabânnya', ma'. Lu-dâlluna, bâbâca'an-bâbâca'an sunnah bânnya' ta' apasa. Pas ètoro' kè bân orèng-orèng Pasar Anoman. Dimma kè sa'-pasa'an ngobbhâr satè, ghulâ onèng rassana. Entar mellè abhulânjhâ ka pasar, wah, ngobbhâr satè. Ya ella, ma'. Jhâ' rèng maso' pangobbhâranna satè bun dâjâ rowa, ghulâ maso' dâri bârâ' èkèdhing bun bârâ', ma'. Iyâ, jhâ' rèng dâ' rèng bâr-obbhâran, bâr-obbhâran kadhibi'. Pas bârungnga rowa, bânnè èandhengngè labun rowa, saparo. Nèka sè koca'aghi bârung bettès sè. Iyâ. Tèng-tèng kodhu bâbâ bettès sè buk-dâbuk, bung-embung. Jhâ' dinding karang nangkep orèng bâdâ dissa' kèya. Dinding karang nangkep bâdâ kèya. Oh, ya Allah. Nè lambâ' nè, Ma'. Ghulâ sè onèng nè bârâmpa taon sè kadâ', dah. Coma, mungkin fatwa jârèya jhân malebar mungkin. Ghibâ ka ghibâ, ghibâ ka ghibâ, ghibâ ka ghibâ. Ma' jhân sodâ bârâ', ma' dâpa' kalènteng, Ma'. Arè bâ' bilâ padâ pa' kaghândhing kèrè jhân ghulâ. Sossa-sossa mè' ka bârâ' dâjâ, Ma'. Dânna' apa kan? Engghâ bârâ' dâjâ. Nèka mangkèn pas cè' bânnya' nè'-binè' dhisa pas alako ka Sumenep. Ko'-roko', ko'-roko'. Bâdâ tadâ'? Lah. Jârèya sè nyambiyân dâri Sumenep dhâggi' jiyâ ka dhisana. Bângkowan, Ma'. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-ilmu fil madinati wal jawru, al-ilmu wal jawru fil madinah. Al-jahlu wal barakatu fil qura." Èlmo bân ma'siyat kennengnganna neng è kottha, Nabi. Èlmo bân ma'siyat kennengnganna neng è kottha. Dhâddhi lambâ' somberra èlmo neng è kottha. Rasulullah kèngèng èlmo dâri Allah kan neng kottha Mekkah, Ma'. Dhâddhi somberra èlmo nèka neng è kottha. Tapè kama'siyatan jhughân kennengnganna neng è kottha. Sabhâligghâ, al-jahlu wal barakatu fil qura, kabudhuwân nèka kennengnganna neng è dhisa. Coma, jhâ' pang-ghâmpang budhu nèka èangghep tadâ' terrosanna, Ma'. Bâli, terrosanna penting bâdâ neng è antarana budhu nèka, kaberkatan bâdâ neng è dhisa. Dhâddhi, dâ' remma jhâlânna sarè èlmo ka kottha, molè sarè barokana neng è dhisana. Iyâ. Mangkèn enten budhu sambi ka kottha, tombes, Ma'. Ah, jhâ' rèng la budhu, budhu bâdâ neng è dhisa. Pas berkat barokah bâdâ neng è dhisa. Alhamdulillah, olamana èpaburu ka dhisa bi' Allah. Dhâddhi, dhu-budhu sè bâdâ è dhisa ghâmpang èatasè bân olama sè bâdâ è dhisa. Ghâmpang èlmo sè èkaollè neng è dhisa barokah. Alhamdulillah. Bâ, orèng dhisana jhâ' budhu, pa' entar ka kottha kennengnganna ma'siyat, ro bhender. Tèng dhisa ka kottha, sè jhât budhu rowa. Dâpa' ka kottha, bânnè nemmo èlmo, jhâ' ta' nyarè èlmo, kottha nyarè lako. Nemmo ma'siyat, wah, ma'. Dhing nemmo ma'siyat, pas èghibâ ka dhisa, ghâjâ' tompo'na ma'siyat neng è dhisa, wah, ma'. Ollè lakona rèng dhisa jiyâ. Nyambiyân ngala'an ka Sumenep pas èghibâ dâna. È dimma jhâ' rèng asalla rong-nyarong neng è bengkona, sè polana pas dhâddhi tokang ghâbây, tokang dhâddhi Lakona Gudang Garam, pacalana'an. Dâ', dâ'. Bâdâ tadâ'? Ah, nèka ghulâ ta' acarèta nèng kanto, compo' bâdâ kèya, Pak. Ma' nya'-bânnya' ghâllu ra pegawai Gudang Garam jiyâ ghulâ kèya. Parè-marè, pas sè bânnya' jiyâ sè pas dâ-jandâ rowa. Ongghu rè, dâ-jandâ andi' ana' sèttong, dâ-jandâ andi' ana' duwâ', jiyâ tadâ', ta' nemmo kasap nèng è roma, napa sè èkakasap? Mangkat. Bahkan è compo' nè, Ma', bâdâ sè ghi' idda ta' marè, mangkat alako. Huh, la toro'na, ya Allah, ya ghulâ. Pupah ro'-noro' kabbhi. Makè sè jhâ' ta' toman tel-nyettel, jhâ' lèkèr jhâ' ta' adu tel-nyettel rowa. Pas dhing la alako Gudang Garam, budhu, pas acalana'an kèya. Ta' toman acalana'an, acalana'an inatang pajhâlânna, Ma'. Oh, ya Allah. Ghulâ sè heran, Ma'. Mon sè tadâ' lakèna taro urusanna la, mèngèn cè' pa'-reppa'an nyarè lakè ra polè. Mangkèn, Masya Allah, sang-posang kan tempat rekreasi, Ma', tempat wisata. Mangkèn nèng Sumenep la bâdâ napa tambâ'ân dâri laènna Lombong, bâdâ napa polè? Slopeng, ta' ghi? Bâdâ Tanah Ros, bâdâ Gili Labak, bâdâ Pantai Sembilan, bâdâ Bukittinggi, bâdâ Waterpark, bâdâ apa polè bârân è bâtowan, apa polè, na, polè, apa rowa? Hah? Iyâ, Mardona apa? Ta' tao la. Ma' pas taowan rèng dinna' jhâ' semma'an sèngko', he. Semma'an engko' ghun 10 kilo di bârâ'. Apa rèng dinna' pas cè' tao kabbhi. Mardona, iyâ, Mardona. Bahkan mangkèn, Masya Allah, è Mekkasân bâdâ Bukit Cinta. Bâdâ tadâ'? Bânnè kobâna Sampang, Ma', mangkèn bâdâ Pantai Jodoh. Dhâddhi sè nyarè jodoh dâssa' ka pantai rowa. Bah, bâdâ kanca ghulâ nèng Tambruni, Ma'. Tambruni kan tèmorra kobâna. Dâri Tambruni, è Tambruni. Bah, bâdâ maèn ka compo', nyamana Abdul Aziz, nyamana. Samangkèn bânnè ghun Pantai Jodoh, mon è compo' kènto kèya. Teppa' di tèmorra sè ènyamaè Pantai Jodoh panèka, mangkèn bâdâ tempat wisata polè, pantai ènyamaè Pantai Cerai. Bâdâ, ghi? Lah, apa bâdâ, kan? Bâdâ, ghi. Pantai Cerai. Dhâddhi, marè nyarè jodoh, entar ka di tèmorra, marè nemmo la. Entar ka di tèmorra, apa sè dâpa' ka di tèmorra, ngara nyaman, engko'. Lakon rèng si apa dâpa' dâ' enna', kabin mut'ah kan dâ' iyâ. Dâ' remma. Dhâddhi para rabu sadhâjâ ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan bhâghus-bhâghus, nè'mat dâri Allah. Allah aparèngna jhât ghenna' bân okoranna, Pak. Dhâddhi mon Allah aberri' ka kaulâ bân sampèyan, jhât bân okoranna nèka, Pak. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan merasakan andi' kakorangan dâri ponapa sè èokor Allah, mon èpaksa'aghi korang, Allah Ta'ala bellas. Pagghun èberri' bi' Allah, kèng sal-sal sampèyan. Nèka pon ta' lopot dâri okoranna, pon, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâna bân orèng ngènom aèng, terro èpamanèssa, nyala'aghi ghulâ. Sret, biyasana mon la sagellas ghânèka sè seddheng satèsi satengnga, bâri' satèsi satengnga. Karena tojjhuwân ka ghulâ èrasaè manès, kadhâng ta' ngokor ghulâ sè cello' kadhu kalèna ta' ngokor, sret, sabâ'. Nah, tinggal lebbi dâri okoran sè bâdâ mah manès ghâllu. Dan kadhâng panèka sè bânnya' kaulâ bân panjhennengngan, bilâ la ampon abâ' ta' endâ' narèma dâ' ponapa sè èbâghi Allah. Nèka bisa jadi po-ampo abâ' mon maksa'aghi aosaha, Allah Ta'ala bellas pagghun, pagghun aberri' Allah. Tapè bellas Allah Ta'ala belum tentu èbhârengngè kalabân ridhona Allah. Kan bânnya', Ma'. Orèng-orèng sukses, orèng-orèng sukses, orèng-orèng sukses, orèng-orèng tekka hajhât. Dâri asalla ko'-rongko' romana bisa, Pa', wuh, megah, wuh, Pa', mewah. Arowa jhâ' kamengngaèn can Kanjeng Nabi. Bâ'en sè èajhâri endâ' narèma apa bâdâna, jhâ' ghâmpang mengnga' mon orèng laèn ghâmpang sukses. Kadhâng-kadhâng kasuksesan justru calaka' kèng ghun coma èdhâng-peddhângaghi kaadâ' bi' Allah. È dâlem sèttong hadis, manabi ta' kèra hadis nèka èriwayataghi sareng Imam Tirmidzi. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza ra'aitumur rajula, idza ra'aitumur rajula yu'tihillahu ma yuhibbu, fa huwa mustaqimun ala ma'siyatihi, fa'lamu anna dzalika istidrajun." Mon bâ'na nèngalè orèng, nyang Kanjeng Nabi, sukses, yu'tihillahu ma yuhibbu, apa sè èkalebur tekka, apa sè èkaterro tekka, apa sè èkaingin terro, terro adâ' sè ta' tekka. Sukses, soghi orèng nèka. Coma, lalakonna rèng arèna orèng nèka cè' ta' ibâdâ sakalè. Jhât ma'siyat, andi' artè lakon haram ro biyasa orèng nèka. Lah, mangkana dhunnya kabbhi sè dâpa' ro dhâbuna Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Istidrajun minallah." Solakan dâri Allah. Èsolak orèng nèka, ma', èpaancor kalabân tambâna nè'mat dâri Allah. Andi' artè, ghu'-lagghu' mon bhâkal ngaollè kasennengngan è ajunan Allah, èpaakhèr sennengngan bi' Allah ghu'-lagghu' è ajunan Allah. Naudzubillah. Dhâddhi, tarètan sadhâjâ, bâgi'na kaulâ bân panjhennengngan nyokkorè ana' poto. Sè ka'dimma ana' poto, ana' poto kaulâ bân panjhennengngan panèka tètèpan Allah, lebbi berrâ'ân karna bânnè ghun coma tètèpan, na' bâli', na' poto nèka kèngèng tètèpan dâri Allah. Dâremma maksodda ana' tètèpan bân kèngèng tètèpan? Allahumma sholli ala Muhammad. Tarè-tarè dhâ'âr ghâllu. Kèyaè can ngoro' ngala' okor ngartè, ko. Tapè ya, ta' ghellem dâ' rè-marè. Anjing, sampèyan ta' ghellem dâ' ngoca' ngartè. Kan kaulâ marè ngoca' iyâ, dâ' ghellâ' pon. Ngala'a okorna ngartè. Dhâddhi mon sampèyan ta' ngoca' ngartè, jhâlân terros jhâ' kaulâ pon. Salon sapa soro jhâ' ngoca' ngartè? Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sadhâjâ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' tètèpan Allah jelas nèka, Pak. Jelas nèka. Ana' tètèpan Allah. Pas jhughân berrâ'na tanggung jawab dâ' ka abâ', ana' èghibâi tètèpan sareng Ghustè Allah. Ponapa tètèpan Allah sè èpaghibâ ka ana' kaulâ bân panjhennengngan? Tadâ' laèn dinul Islam. Tadâ' laèn èngghi panèka aghâma, la nèka sè berrâ' ka abâ', Ma'. Mator berrâ' ka abâ'. Sè dimma abâ' jhât-lajhât ètètèpèn aghâma bi' Allah. Pas tamba-tamba abâ' jhât èpakon ajâgâ ana', ana' tètèpna Allah, sekaligus Allah nètèpaghi ana', è dâlem ana' bâdâ tugas dâri Allah, ètètèpèn aghâma sareng Allah. Pas dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan nyandhâng sadhâjâna nèka. Ana' tètèpan Allah, Allah nètèpaghi ana' bersè, Allah nètèpaghi ana' ta' tao apa, Allah nètèpaghi ana' ta' andi' dhusa, Allah nètèpaghi ana' ta' pernah alako ma'siyat. Ghu'-lagghu' tètèpan jârèya èpènta bâlina polè sareng Ghustè Allah. Sanggup kèra-kèra kaulâ bân panjhennengngan mabâli ana' bersè polè ka Allah? La, arèya tanggung jawab, Pak. Tong, duwâ'. Kadhi napa bellessa kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ana' poto? Kadhi ponapa nèserra kaulâ bân panjhennengngan ka ana' poto? Ana' èberri' tètèpan aghâma bi' Allah. Mon ana' satowa-towana pas ta' tao ka dhâng-ondhângnga aghâma, berarti kita orèng towa nèka zalim ka ana' poto. Ghun tao ngarebbhaghi sennengnga andi' ana', ta' mèkkèr ana' sè rajâ tètèpan dâri Allah arebbhaghi ètètèpè aghâma. Ternyata ana' poto kaulâ bân panjhennengngan ta' pernah èdidik ka pendidikan aghâma. Zalim kaulâ bân panjhennengngan ka ana' poto. Ding la orèng towa zalim, ta' pernah adidik ana' potona ka dhâng-ondhângnga Allah. Dâremma dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yalqallaha subhanahu wa ta'ala ahadun bi dzambin a'dhami min jahalati ahlih." Tadâ' dhusa sè lebbi rajâ ghu'-lagghu' èadhebbhâghi manossa dâ' ka Allah, Katèmbhâng daripada dhusana orèng andi' ana' ta' tao ka hokomma Allah, mon rèng towana matè ngadhâ'ân tèmbhâng ana' nèka. Sènga' tè-ngatè. Mon kaulâ bân panjhennengngan pas tinggal dhunnya dina ana' budhu ta' tao bhâjâng, ta' tao nyocè najis, pas ta' tao nyocè hadas, pas ta' tao sholat, ta' tao awudu, bân samacem-samacemma, ta' tao alakowaghi ibadana dâ' ka Allah. Maka kaulâ bân sampèyan nèka maskè ta' apangrasa alako dhusa rajâ, tapè justru abâ' nèka nyambi dhusa sè palèng rajâ ka ajunan Allah. Budhuna ana'. Coma ghi' alhamdulillah, tarètan. Kalabân bâdâna berkat lembaga-lembagana ulama. Ta' ghi, ma' ghi? Bâdâna madrasah, abâ' makè la ta' bisa morok dhibi'. Ghâllu bâna, bânnè ghulâ ngoca'aghi sampèyan nè budhu kabbhi, ma' ta' sempat ra ghâllu. Ghân ta' sempat ra ghâllu. Makè ta' sempat kèng karna jhâ' ta' tao. Ta' sempat na ghâllu. Sè morok ora ta' sempat ka ana' sanèka. Coma alhamdulillah, ma', berkat kèyaè, berkat Kè Kholik, berkat Kè Hazin, berkat kèyaè-kèyaè sè laèn. Mon kaulâ bân panjhennengngan andi' ana' èpatoro' dâ' kanto, abâ' sè masthèna molang, pon la bâdâ sè molangngaghi. Alhamdulillah. Apa rajâ sokkor Allah. Mon terro atambâ'â èlmona pottrana, lebbi-lebbi atambâ'â manfaat bân barokana, dâ' polè kalabân usahana rèng towa, pasemma' palebur ka ghuruna ana', pasemma' palebur ka ghuruna poto, pasemma' palebur ka ghuruna ana' bân ka ghuruna poto. Insyaallah nambâi manfaat bân barokana èlmona ana'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè sabhâligghâ, mon la mangkèn rèng towa ta' pernah ahubung sakalè ka kèyaè, ka ghuru, ta' pernah ahubung ka ghuruna ana', ka kèyaèna ana', ka ustadda ana', Buh, kobâtèr, ma'. Ana' bânnè ta' ollè èlmo, ma'. Coma tarètan kobâtèr èlmona tako' ta' manfaat, tako' ta' barokah. Na'udzubillah. Oh, can rèng kona, ma'. Rèng kona sè ghi' bâdâ mangkèn. Iyâ, mon rèng kona sè bâdâ tako' ta' cator ka rèng kona sè jhâ' la tadâ', ta' tao, ma'. Ka rèng kona sè ghi' bâdâ mangkèn adhâbu, "Cong, mon lambâ' ghi' kana engko', Cong. Mondhuk rè, masyaallah. Nyarè tab-kètab sè rajâ rè malarat, Cong. Nyarè pa kètab jilidan, oh, malarat." Malarat, palèng sè keppè kabârâ katèmor, iyâ Sapina, terros Sapina, iyâ Sulam, palèng rajâ lebbi dâjâ. Èngghi, èngghi. Tapè aponapa? Ma' mon santrè-santrè kona makè ghun coma sasabina'an, ma' terros ka samangkèn kaseppona pas barokah. Karna jhât sè lambâ' sè èsarè lebbi daripada èlmona tadâ' laèn barokah. Èngghi napa èngghi? Jhât sarè barokah. Mangka ca'-oca'na, mon ghi' kona orèng nyarè èlmo, èlmona palèng bânnya', Cong, ollè sacanthèng, Cong. Kèng barokana insyaallah sajeddhing, Cong. Sè samangkèn sabhâlik, kan. Mangkèn nyarè èlmo karna sesuai kalabân metode-metodenya èlmo kaangghuy ghâmpang diserap, ghâmpang diterima bi' anak didik nèka, masyaallah, pon la canggih ongghu. Lèbât komputer bisa, lèbât HP bisa, lèbât, buh. Lebbi-lebbina HP, sè jhâ' lakar mangkèn bâdâ internet nèro, internet apa? Bâ, karè mècè, kon. Nemmo makhlu'un, makhlu'un. Apa makhlu' rè? Dâri wazan apa makhlu' rè? Saarè, tolès, Pa'. Apa wazannya makhlu'? Oh, kalowar, Pa'. Qola'ah. Ente gua. Ini Ustaz Google. Ustaz Google. Coma ghi' ta' kèra manfaat, ma'. Jhâ' rèng tadâ' sanad, ta' Ustaz Google lo. Ustaz Google lo tadâ' sanad, tadâ' alèranna sè asambhung bi' Rasulullah. Nah, sapa sè andi' alèran asambhung bi' Kanjeng Nabi? Ya ulama, ma'. Kan ulama warathatul anbiya. Ulama ini pewaris daripada nabi, ghântèna nabi. Dhing ko ta' ghântèna Nabi, sè anyata'aghi sapa dhâddhi ghântè? Ya Allah. Èngghi napa èngghi? Èlèbâtaghi Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pastè andi' alèran. Ngajhi ka ghuru, ghuruna ngajhi ka sapa? Ka ghuruna polè, ghuruna ka ghuruna polè. Terros sampè' dâpa' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La arowa èlmo sè ghâmpang manfaat. Bâ, mon pas ngajhi ka Ustad Google, ma'. Apa polè ka ustad YouTube? YouTube alaina warhamna, ya Tawwab, ya bânnè YouTube. Ya Tawwab, YouTube alaina, bânnè YouTube, bro. Ya Tawwab, YouTube alaina, bânnè YouTube, bro. Ya Tawwabu, tub alaina, dâ' butuh, Pak. Nah, kana' mangkèn, Pak, cè' ghâmpang apa hèrèkan YouTube. Ya Tawwabu, YouTube. Kurang ajar, kan? Ya Tawwabu, tub alaina, warhamna wanzur ilaina. Khudh yaminan, khudh yaminan, an sabilidh dhalimina. Khudh yaminan, khudh yaminan, an sabilidh dhalimina. Ya Tawwab, YouTube, mara kan YouTube. Butub ku YouTube. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. La dhâddhi bilâ la ana' mangkèn ètètèpèn aghâma sareng Allah, berarti kaulâ bân panjhennengngan penanggung jawab otama. Al-aba'u madrasatul ula. Rèng towa nèka tempat ajhârâ partama ka ana' potona, ma'. Sabellunna bâdâ kèyaè, sabellunna bâdâ ustad, jhât kita tempatta ana' ajhâr rèng towa-rèng towana ana' nèka. Ya, kèng coma ya kadhâng tao jhâ' tempatta ana' ajhâr, teppa' ka tempat sè korang ajhâr. Maksudnya itu bener, Pak. Ya, alhamdulillah, bâdâ kèyaè, bâdâ ustad sè makèlè. Nah, nèka è antarana penting sè kodhu èjâgâ kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem soal pendidikan nèka, tarètan. Jadi, soal pendidikan nèka bânnè bhâi bâgi-bâgi ka kèyaè, ma'. Kadhung la serraghi kè jam sampèyan, mongkè. Dâ' remma pon can ana' kaulâ, pon. Parèng towana ta' ro'-noro' ta' bisa. Kaulâ dhibi', ma'. Iyâ la satèya-satèyaan, iyâ la abâ' la marè kalowarga, la andi' ana'. Bilâ long-polong bi' rèng towa bi' ummi, kan kaulâ karè ummi, ma'. Nah, kaulâ ngoca', "Mi, lambâ' kaulâ ghi' mondhuk, Mi. Empèyan napa sè èsombhângaghi ka kaulâ, Mi?" Ah, iyâ mon atanya ka abah napa sè èsombhângaghi, iyâ rowa sè èkèrèmè, wah. Dhika ummi, mon kopi kan jelas ta' kèra noro' urusan kèrèman, Ma'. Napa sè èsombhângaghi sampèyan ka kaulâ, Mi? Jâwâbbhâ ummi, "Engko', Cong, bâ'na ghi' sèng sa'at mondhuk, Cong. Ko' ta' korang dhâri sabulân, kadhâng lèma kalè, kadhâng ennem kalè hatam Qur'an." Sampèyan? Enggak, ara. Jhân sampèyan jiyâ pas ngrasa, "Dhu, pas makè engko' makè pas hatam Qur'an, dhu, pas nompa' ajaran kèya ko'." Iyâ ta' osa. Jhâ' nompa' Qur'an, ana' nompa' Qur'an. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan hatam Qur'an, ta' pas sarat kodhu nompa', ta' pas sarat kodhu èkowani, ta' pas kodhu èjhâmangè nga' ghellâ' rowa. Aro ta' ghi' ghun coma èghâbây rak-pèrak kana'-kana' ta' ghi. Ghi' mèlè na'-kana' semangat, kaangghuy bisa hatam polè, dâ' iyâ. Sè hatam polè, èangghuyin polè ngaro. Karena itu ghântènan ta' bân emman. Emma'an karè. Hatam ma'an angghuyin. Bilâ ra bâdâ hataman rèng sè towa'an, mayu. Khotmil Qur'an bagian ibu-ibu. Aja mangsa ini magung kopi boleh, buri. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nèka. Ngartè sampèyan mon ghi, kan? Iyâ, terro molèya. Ghi kaulâ terro molè ka, Pak. Kan jelas, masa awak ta' ngartè, ya, Ma'? Sokkor tadâ' laèn ètandhâi kalabân alhamdulillah. Ma' ètandhâi karna lakona atè. Ponapa sè èkalako atè? Ngakonè kabbhi mon nè'mat dhin Allah, sè aghâbây Allah, sè ato'om Allah. Marè, Pak. Nomor dua, atè penerima atas bâgiyân sè ampon la dhâddhi pembagian dâri Allah. Nah, terakhir, arèya penotop pengertian. Pas palèman bhâreng marè. Terakhir, kaulâ bân panjhennengngan nyokkorè nè'mat Allah nèka, tan-tarètan sadhâjâ, nèka sè palèng berrâ'. ما دام منفعة ذلك الشيء وقوته في جسده لا تؤسه. Mon bâ'na ollè nè'mat dâri Allah, paddhâng manfaatta nè'mat jârèya, paddhâng paghunana nè'mat jârèya, paddhâng faidana nè'mat jârèya, sènga' faida manfaat kabbhi apa dâri nè'mat jârèya jhâ' ghibâ maksiat ka Allah. Nah, nèka, andi' pèssè, senneng ta' senneng andi' pèssè? Jhâ' ghibâ maksiat ka Allah, jhâ' ghibâ èpanangghâ' orkes, jhâ' ghibâ èpanangghâ' lodro, jhâ' ghibâ èpaghâbây budhu'ân, jhâ' ghibâ, oh, ka pokok jhâ' ghibâ maksiat. Mon terro kaulâ bân panjhennengngan andi' catetan, sokkor ètarèma Allah. Sapa orèng sè andi' sokkor ètarèma Allah? Allah bhâkal mabhâghus bân bhâkal nambâ'âna bhâghus dâ' ka nè'mat sè èparèngaghi Allah. Mon ana' sè èsokkorè, mon ana' sè èsokkorè, teppa' sokkor abâ' dâ' ka Allah, ana' bhâkal èpatamba bhâghus sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Ghâmpang lè ngènga'è. Nè'mat akowaghi dâri Allah, sè aparèng Allah, sè andi' Allah, sè adu'um, papaddhâng buktèna kalabân mojhi. Mon Kanjeng Nabi bânnè ghun alhamdulillah malolo, ètambâi, "Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Kan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bilâ maos alhamdulillah, "Alhamdulillah, alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Pas sè nomer dua, panerema atè. Napa sè pon la dhâddhi bâgiyân dâri Allah. Pas sè nomer tello', sènga', sènga', sènga'. Nè'mat kabbhi sè la dâpa' ka abâ' dâri Allah rowa, jhâ' sampè' ghibâ amaksiat dâ' ka Allah. Nah, mon la tello' nèka nyata-nyata dâri rangkaian sokkor nèka nyata pon la dipadukan jadi satu, insyaallah sokkor panèka bhâkal maju terros abhâkta kaodi'ân bhungana kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem dhunnya mangkèn nèka, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' èarebbhâghi mon kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi sè molja neng è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Nah, sè palèng akhèr, tarètan sadhâjâ, torè. Selain dâri abâ' berkewajiban mendidik ana', jhughân berkewajiban ajâgâ, melindungi ana'. Ri'ayatul ab lil aulad wajibun. Ajâgâna rèng towa dâ' ka ana' poto panèka wajib, lebbi-lebbi ajâgâ dâ' ka hal-hal sè nyambi rosakka ana'. Napa polè ana' sè cè' lakar ghi' bâdâ pendidikan, kita rèng towa wajib ajâgâ ana', dâ' remma ana' sè ta' rosakka neng è dâlem pendidikan nèka. Otabâna kata laèn, dâ' remma ana' sè mon pendidikanna nèka ta' rosak. Kèng bâdâ sè marosak ka pendidikan, bâdâ. Èterrangaghi neng dâlem kitab Tarbiyatul Aulad fil Islam, ulama adhâbu, sè rosak ka pendidikan panèka ca'èpon pertama, mafsadatus sinama wal masrah. Tadâ' laèn asakra rosakka dungngèng-dungngèng lècèk bân carèta-carèta lècèk. Dhâddhi, ana' mon terro jhâlânna pendidikanna, tolong ana' jhâ' ngèng-dungngèngè sè cèk-lècèk, ana' jhâ' parèngè carèta-carèta sè lècèk. Tok. Dua. Wa mafsadatus suhbatis su'i, bân asakra rosakka pergaulan sè ta' sehat. Dâ' remma rosakka pergaulan sè ta' sehat ghânèka, panjhennengngan andi' pottra sakola. Èabâsaghi parghâulânna aghâul bân na'-kana' sè ta' asakola. Iyâ rosak pendidikanna, Ma'. Mon ètorot kita sè dhusa rèng towa, èangghep abâ'na ta' ajâgâ ana', ta' alindhungè ana', ta' areksa dâ' ana'. Sedangkan ri'ayatul aba lil aulad wajibun. Ajâgâna rèng towa dâ' ka ana', panèka wajib. Nè duwâ', pon. Pas sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ, mafsadatul ikhtilati bainal jinsain, tadâ' laèn sakra-rosakka acamporra duwâ' jennès. Manossa bâdâ duwâ' jennès, lakè' bân, mon santrè lakè' biyasa aghâul ka santrè binè'. Mon santrè binè' biyasa aghâul ka santrè lakè'. Nah, nèka èlmo kalabân sendirinya bhâkal rosak, Ma'. Rèng towa sè atorot kadhi panèka attas kabâdâ'ânna ana'na, dhusa sè rajâ dâ' ka Allah rèng towa nèka. Napa polè ghi kèyaè, Ma'? Napa polè ustad? Padâ mèlo, mon parlo mèlo dâ'-adâ'. Karena banyak pengaturan nèng pesantren, nèng lembaga kan kèyaè. Èngghi, èngghi. Tapè ghi lumayan, mon ghi kelas-kelas ibtida. Tapè mon la entar ka kelas-kelas SMP, dhâsar sè kaatasan ampon. Na'-kana' SMP bâdâ kelas tello', bâdâ sè apacaran. Ah. Apa polè pake SMA ka aliyah, wo, bânnè ghun apacaran polè, jâ. Arowa sè bânnya' ngennengngè wisata-wisata ghellâ' rowa. Nah, nèka sè kodhu tè-ngatè, tarètan. Dhâddhi tello'. Pertama, jhâ' ngèng-dungngèngèn lècèk, malè ana' ta' dhâddhi rèng lècèk. Nomer duwâ', mon ana' panèka jhâ' sampè' èpaagaul, èpaakanca ka sè jhâ' tekar ta' addu èkancaè. Kanca nèka, Ma', sè bhâghus dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairul ashab sahibun idza dzakartallaha a'anaka wa idza nasita dzakkaraka." Sè koca' kanca sè bhâghus nèka, Ma', tadâ' laèn ghi panèka, kanca bilâ abâ' parappa'na enga' ka Allah, atolong ka abâ' sopajâ dhâddhi enga' terros ka Allah. È sa'at abâ' loppa ka Allah, ngènga'è abâ' sopajâ dhâddhi sè enga' ka Allah. Iyâ, ro temman nyaman. Mon temman neng FB, neng Facebook, ro bânnè rowa, Ma'. Ro ghibâ panyakèt. Ghibâ panyakèt, tarètan. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah panjhennengngan ampon makkèya ta' pas ngartè kabbhi, pagghun ghân bâdâ sè ngartè. Nèka, masa' pas ta' ngartè kaca' Madhurâ, rèng? Sara ghâllu sampèyan, nèka. Dhâddhi, moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah dân kaulâ dâpa' dâ' kanto malem mangkèn, sekaligus jhughân anapa, alalabât polè ka Hazin nèka, Ma', sesuai ibundanya. Nah, sè aparèng asma almarhumah Nurul Ain. Beliau ampon la adhingghâl dhunnya, ampon la kèngèng pètto'an malem, manabi ta' kèla nèka. Nah, pètto'an. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal-amal bhâghus sadhâjâ ètarèma Allah. Iyâ, kasala'an sè jelas bâdâ, ma' dâ' manossa ta' sala. Ter-mater, kasala'an kakalèrowanna jhughân èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân ka sè èdhingghâllaghi, mandhâr-mandhâr Allah aparèngnga sajân tamba bânnya' ghânjhârân, aparèngnga bânnya' sajân tamba kasabbhârân. Amin, Allahumma amin. Ampon, selesai. La ngartè kabbhi, la. Karè sè molè, iyâ, rè. Iyâ, mon sè bâgdhât-bhendhât sakonè', nyèpper jâ' nama. Enjâ' ko' ta' nyorot, tapè. Salè-olè, mon ta' osa pèra-sapèran, bâh, polè, man. Wallahu a'lam bishawab. Ngèrèng totop du'a. Sabellun adu'a, ngèrèng maos shalawat nariyah sakalèyan. Niyatèn, mandhâr-mandhâr na' poto kaulâ bân panjhennengngan èpasalamedhâ sareng Allah. Èpasalamedhâ dhâri cem-macemma sè ghâmpang aghâbây rosak dâ' ka pendidikanna ana', terutama tello' ghellâ' rowa. Mandhâr-mandhâr ana' èpasalamedhâ dhâri kèt-panyakètta pendidikan nèka. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin. بعدد كل معلوم لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها المطالب والمقاصد وتمنع عنا شر كل عدو حاسد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها المطالب والمقاصد وتمنع عنا شر كل عدو حاسد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولإخواننا في الدين، لأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابتنا في ديننا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Para rabu sadhâjâ, coma saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, moghâ-moghâ ponapa sè ampon la bisa èkangartè sareng dhân kaulâ sadhâjâna, mandhâr-mandhâr sareng Allah èparèngana dhâddhi manfaat, tor èparèngana dhâddhi sè barokah. Ngakhèrra pamator, sè la lopotta korang lebbina dhân kaulâ nyo'ona ma'af. فعليه تزيين بظاهره الجلي بشريعة لينور قلب مستلى. هدانا الله وإياكم أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.